Аилатәараҿы Иури Воронов ихьӡ зху аҭҵаарадырратә центр аҵхантәаҩы, аҵарауаҩ Олег Бӷажәба иазгәеиҭеит, ҳтәылаҿы азинда археологиатә ԥшаарақәа рымҩаԥгара шымҩаԥысуа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аахижьҭеи. Аҳәаанырцәтәи аԥшааҩцәа изакәанымкәа ҳтәыла аҭоурыхтә ҭыԥқәа рҿы имҩаԥыргахьоу аԥшаарақәа рацәоуп. Дара ажәытәтәи аиланхарҭатә ҭыԥқәа, ауаҩытәыҩса иаангыларҭақәа, абаашқәа, аԥсыжырҭақәа уҳәа рҿы ирԥыхьашәо, еиуеиԥшым ашәышықәсақәа ирыҵаркуа абҩа, аџьаз, араӡны ирылху аҭоурыхтә маҭәарқәа изакәанымкәа Аԥсны аҳәаа иахыганы ирҭиуеит. В своё время в районе Ачмарда работали чёрные археологи. До меня дошли сведения, что это были археологи, оснащённые мощной аппаратурой. Вы представляете, у них были сканеры, так мне рассказывали, которые определяли на несколько метров глубины в земле, что за материал: золото, бронза, железо там и так далее. Вот надо подумать, как вот бороться с такими исследованиями. Мы не знаем, мы не в состоянии за ними следить. Аиԥылара иалахәыз идырбан асоциалтә ҳақәа рҿы шықәсқәак раԥхьа иуԥылоз Гагра араион ақыҭа Ҽымарда иҟоу ажәытәтәи аԥсыжырҭақәа рҿы, Лашькьындартәи аныха абааҿы, убасгьы Кәыдрытәи аҩхааҿы иҟоу абааш аҿы зинда археологиатә џрақәа рымҩаԥгара иазку авидеонҵамҭақәеи афотосахьақәеи. Ас еиԥш имҩаԥгаз аԥшаарақәа рышьҭахь еизгаз артефактқәа анаҩс урҭ хәҳаракыла еиуеиԥшым жәларбжьаратәи аукционқәа рҿы ирҭиуеит. Бронзовое зеркальце, браслет, разнообразные бусы и серебряная серьга. А это пример того, как чёрные археологи копают. Вот здесь сбоку у них лежит металлоискатель. Они выбираются в местность, недоступную для обычных людей. На фоне можно видеть горы, то есть это глухой лес. Аилатәараҿы убасгьы идырбан аҵарауаа аҭоурыхтә ҭыԥқәа ррыцқьаразы имҩаԥыргоз аекспедициақәа. Аусмҩаԥгатә зхы алазырхәыз Аԥсны акультура аминистр ихаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиа иазгәеиҭеит, аминистрра ҳтәыла ҳазылхратә еилакы ахь иҟанаҵаз аҳәара иабзоураны, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аԥсны аҳәаа ишахырмыжьуа еиуеиԥшым аихаԥшаагақәеи амагнитомерқәеи. Аха егьа ус иҟазаргьы, иҟоуп аҳәаанырцәтәи аԥшааҩцәа арҭ амыругақәа аҳәаа ианахыргогьы. Баҭал Кобахьиа иазгәеиҭеит, азин шрымоу аҳәаа иахыго амыругақәа рымхра, аха иҟам убас еиԥш азинтә база урҭ аҭакԥхықәра рыдҵаразы. Единственный способ защитить — это сделать их заповедниками государственными, а их можно юридически оформить только когда будут границы совершенно чётко обозначены, назначать там директоров, смотрителей, пусть берут деньги, ну, за вход, я не знаю, там, начинать с минимального, пока особо нечего, ну, соблюдут-то всегда, ну, и пусть они осматривают. И вот Алхас говорил, там есть группа, которая готова. Мы не можем это сделать заповедником, потому что не обозначены чётко границы. Раԥхьаӡа акәны Кәыдрытәи аҩхааҿы иҟоу абааш Цибилиум ахьгылоу адгьыл ҵакыра аҳәырԥсарра алхразы аҭҵааратә программа шеиҿкаатәу. Анаҩс ари аус ҳасаб азуразы аҭҵаарадырратә академиа ахьӡала Жәлар Реизара адепутатцәа рахь анагара. У нас же есть закон ещё очень интересный. Финансирование научных программ предполагает до 3% бюджета тратить на это. Суммарно это практически 300 миллионов рублей. Вопрос стоит как? Если дать оформленную целевую программу от научного сообщества, ну, естественно, там адекватные какие-то вещи, если написаны, и положить на стол, то есть предмет разговора хотя бы. И по определённому закону, не помню его номер, можно уже не просить, а требовать. Адепутат убасгьы иазгәеиҭеит, азакәан излаҳәо ала, аиԥш зеиԥшу аҭҵаарадырратә программа аиҿкаара иақәхарџьхо аԥара Аԥсны абиуџьет аҟны иарбазарц шалшо. Аилатәара ахыркәшамҭаз аҵарауаа ирыӡбеит хара имгакәа аҭоурыхтә-культуратә ҭынхақәа рыхьчаразы апрограмма аԥҵаны Аԥсны Жәлар Реизареи ҳтәыла аиҳабыреи рыдгалара. Саид Џьарсалиа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.